Ami a dodo Con cara mia tia. Ami a dodo toi là. Bon, non ma vidage n'en pas, on me fan kéké. E ko me san ami re. Ye na be kunya asisoti. Me tourne ba me gbana fi le pepe yan be avec j'ai eu la moteur. Ne le ba yi be hu ne donne quoi. Oh. Va alors ne bon tu vas tout fier quoi. Wa appeler le fier ça va moi là. Carré di quoi. Que mia femme nya ko. Pense mi avait faim. Oh, eko, le doit me aller. Milelo. D'accord. Ya boire. OK. Pour la photo ya va be baba test me ba mi apo. On to nya be ahoye me ya. Nya mu nya njeje la mi abo ko me ejo le o be gbe a. Ma ko baba te ba se po. Ejo dynamique. Ya va mi anyo nyere alo. Amega wozo. On bavon. Quand tu be que tu divides les nyabe no me. Fiko va ya eji one jeme. Elle avait ami à dodu à quelqu'un qui ba ho mo va ya 1000 oils. Jamani ba mi e pache na mi o le nkan na mi o keke meje 600. Ya deux bonnes nya kola. Eji gba de le po. Ewa. Enu yele to gbo we po lova. On bavon. Ya 15 40 ya. Quand tu be ya mi di. Voilà, 15 41. 15 40. Et voilà Giselle, et voilà l'essence. Patron, me tourne ba mi ya. Et ne so dans Charlie. Ma c'est elle a duré mais ben que me considère le cas quoi dit quoi be manquer à o. Il m'a blanc. Ma canada di o ko. So, ta problème de comment yo. Ya mi ho ka. Ne la kwara. Ah, donc oh. En fait. On va partir là.